Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 29, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Valung khua kiangah ralhrang anmah le anmah an kap aw. Kate ralthuam kai pawl in India ralkap an do. Mawṭaw pah awknak in minung pathum an thi. Ralhrang hotu Zaw Min Tun a aukhuang. European Parliament in ralhrang hrilawknak an dokalh. Thailand ram ih tilian ah pat billion 25 an sung thei ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Valung khua kiangah ralhrang anmah le anmah an kap aw. Chin ramkulh Siyin hmunram Taingen khua in a suaktu SSPC ralkap thazaang 400 hrawng cu mizan November ni 28 sun ah Falam peng Valung khua kiangah an thleng zo ih Valung khua an luh zawngah hmailam ih a rak fehmi SSPC ralkap thilri petu logistic pawl thawn an kap aw pang tiah ralhmai thuthang hrampi in an sim. Mizan zanlam kam ah khan Taingen khua in Valung khua ih a luttu SSC ralkap pawl le hmailam ih a rak fehtu SSPC ralkap thilri petu logistic pawl cu anmah le mah an palh awk sual ruangah Valung khua kiangah minit 10 sung hrawng anmah le anmah an kap aw. An kah awknak hi a nai awk tuk tikah a thimi le hliamtuar an um men ding tin kan zum tiah ralhmai thuthang hrampi cun Lungmili post ah an sim. Cuvek thotho in Uipula khuapi in Falam khuapi lam pan in ralhmai sialtu SSPC ralhrang pawl khal Chin Brotherhood sungtel CNDF le Chinland Council ralkap hrekkhat cun pehzom in nitin kan kham ih kan kap hai nain SSPC cun vanzam donak an tuah cih ringring ruangah barli lawn an thleng thei zo. Kam hnih karlak do awknak ah hin SSPC ralkap lam in a thimi le hriamhma tuar khal an tam zet thlang tlunah Chin ralkap kongkhawm pawl in kaihmi khal an um ih SSPC ralkap pawl hnenin ralthuam tam zet khal kan laksak. SSPC ralkap pawl hi dung an sip thul, hmai an nor thul a si ih atu khalah kap hnih karlak do awknak a sosang thei laimi dinhmun a si tiah ralhmai thuthang hrampi cun an sim bet. Cuih tlunah Falam khuapi laksal dingah Kale le Tidim khuapi in Taingen khua ah an lut ih Taingen ihsin Falam khuapi lam panmi SSPC ralkap thazaang 400 hrawng khal Chin ram dothlennak tuahtu pawl cu nitin an kham hai ih an do hai ruangah a thimi le hliamtuar an tam zet thlang ko nain SSPC ralkap cun tlunlam kahnak cu nitin deuh rori in an tuah cih ruangah tufang ah Tidim peng Bekang khua, Falam peng Zongkong khua le Valung khua ah an lut zo. Mizan November ni 28 sun khalah SSPC cu mawṭaw pahnih khat in ralkap thazaang an bet sal tiah ralhmai thuthang hrampi cun an sim. Kate ralthuam kai pawl in India ralkap an do. Ralhrang Council ralkap thawn kop awtu Kate hriamkai ralkap pawl in India Assam Rifle ralkap sakhan cu luhcil in an do ruangah India ralkap sungtel pakhat a nunnak a liam ih minung pathum in hriamhma an ngah tiah thuthang hrampi pawl in an sim. Mizan zing November ni 28 zinglam nazi 5 le minit 45 ah India ram Manipur ramkulh Tengnoupal District, India le Myanmar ramri hmatai 85 le 86 ṭhana khua kiang ih umhmun khuartu India ram Assam Rifle ralkap sakhan cu Sakai ramṭhen Tamu peng Minta khua ih umhmun khuartu ralhrang Council kuthnuai Kate ralthuam kai ralkap pawl in tuvek in luhcil ih an domi a si. Do awknak an thawk hi zinglam nazi 5 le minit 45 hrawng in a si. India lam ṭhana khua kiang ih India ralkap sakhan cu Minta khua ih ummi Kate ralthuam kai pawl in luhcil in an va do. Hi do awknak hi a sosang zet. India ralkap lam minung pali an siatsuah aw. Cuih sungah ralkap pakhat cu a nunnak a liam. Ṭhana khua sung khalah ralthuampi a tla. Hi khua ah hin Myanmar rammi raltlantu pawl khal an um. Mipi siatsuahmi dinhmun cu a cekcin kan thei thei hrih lo tiah thuthang hrampi pakhat in Zalen ah a sim. Tuvek in ralhrang Council thawn kop awtu Kate ralthuam kai pawl ih an va domi Assam Rifle ralkap sakhan cu Myanmar raltlan pawl ral an beunak khua thawn a nai awk tuk ruangah khuasung tiang ralthuampi, ralthuam fate cerek pawl a tlak ruangah cuih hmun ihsin beunak hawl in hmun dangah ral an tlan lala tiah theih a si. Kate ralthuam kai pawl cu India ralkap pawl in ralthuampi, ralthuam fate le drone pawl thawn an kap let ve. Kate pawl cu Myanmar ram lamah an tlan sal. Hriamhma ngah le a thi an tam zet men thei tiah a dang thuthang hrampi pakhat in an sim. India Assam Rifle ralkap sakhan luhcil ih a dotu Kate ralthuam kai ralkap pawl cu India ralkap lam in rak kham ih an do ve tikah Kate ralthuam kai pawl cu ramri kan in Myanmar ram lam ah dung an sip sal ih siatsuah le a thi an tam zet men thei tiin kan thei. Kate pawlkom sungah hin SNA, Naga, Pyusawhti pawl an tel men thei. Hi pawl hi Minta khua ah um tlangmi pawl an si ruangah tiah hmunram ummi pakhat in a rel. Tuvek in India ram India ralkap luhcilh ih a dotu Kate ralthuam kai sungah SNA, Naga, Naga hriamkai pawl le Pyusawhti pawl an tel men thei tiin khuami pawl in an rel ko nain Zalen thuthang cun thufiangfai rori a si tiin kan nemhnget thei hrih lo. India, Manipur ih suak thapung Kate hriamkai ralkap pawl hi India cozah dotu pawlkom an si ih Myanmar ram thuneihnak latu ralhrang kawngsil ralkap pawl in ram sungah beunak pe in dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl do dingah an hman ṭangkai zetmi an si. Mawṭaw pah awknak in minung pathum an thi. Shan ramkulh Kalaw peng Awngpan khuapi Mingkala veng khuaizuatnak hmuamhmai kiang Union zinpi ah November ni 28 zan nazi 7 hrawngah a caw ciami mawṭaw pakhat cu innsang hmanmi mawṭaw pakhat in a dunglam ihsin a pah ngal ruangah minung pathum thi in mi pakhat cu hriamhma besia zet a ngah tiah leilam bomnak hnaṭuantu pawl in an sim. Thil thlen dan cu hitin a si. Mawṭaw a siat ruangah zingkap ah cawl in an tuah rero laimi Mark X mawṭaw cu speed cak zet in a ra ih a dunglam ihsin a pah ngahmi a si. Hi mawṭaw pahnak ruangah innsang hmanmi mawṭaw sung ih totu mipa pathum pawl cu a hmun ah an thi cih tiah theih a si. Annih cun speed cak tuk ih an mon ruangah a caw ciami mawṭaw cu a dunglam ihsin an pah. A caw ciami mawṭaw hi zingkap hmunhma lawngnak ah felfai tein an colh ka hmu. An mawṭaw kiar pawl le thilri dangdang an phiuh ih an rem rero lai khal ka hmu. Phaw mawṭaw sangpi a si. Zin hi cu a lawng zet. Cumi cu hi mawṭaw pahtu cun mawṭaw siat an rem rero laimi zin ah a feh. Hriamhma ngahtu khal thinphan za a si. A lu khal a khawng aw. A tai ruh a khawng awk tikah a hnuai lam a cang thei lo. Hi mawṭaw sung ih totu hi an zate in khuate lam ih hnaṭuantu pawl an si tiin kan thei tiah Awngpan Assistant Association ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Nunnak liamtu pawl cu kum 30 hrawng a simi mipa pawl an si ih Awngpan khuapi Pimhmi khua ih Ku Nai Awng, Ku Hla Sawng le Ku Sui U pawl an si. Hliamtuartu hi Ku Sui Su timi a si. November ni 9 sun khalah Shan ramkulh Kalaw peng Phiuyi khua le Makui khua karlak hmatṭai ah hmat 56 min sawng 6 ah Phiuya Ṭana Awng timi khualtlawng phur mawṭaw a let ih minung pathum thi, minung 14 in hriamhma an rak tuar. November ni 2 zan lam khalah Shan ramkulh nisuah lam Caiṭung peng, Caiṭung le Ṭawngci zin ih um special tlang ihsin an suk lamah mawṭaw pakhat cu a accident ih minung pahnih thi in mi pasarih in hriamhma an rak ngah. Ralhrang hotu Zaw Min Htun a aukhuang. Online tangka bawmnak ciaphiat hnaṭuannak ihsin an kaihmi ramdangmi pawl kan kilkhawi hi cu tangka tam tuk a cem. Kum khat ah hin tangka 1.3 billion leng a cem tiah ralhrang ralkap thuphuangtu Zaw Min Htun in a sim. Ciaphiat hnaṭuannak ihsin an kaihmi ramdangmi pawl hrangah hin nikhat ah minung pakhat hrang 15,000 a cem. A liamcia 2024 kum December thla ihsin tuikum November thla cem tiang an hmanmi van kom tikah 1.3 billion an hmang cem tiin a rel. Ramdangmi pawl cu an ram acozah pawl ih an rak hruai hlan lo anmah pawl kilkhawi ding ṭuanvo hi a tum tukmi a si. Nikhat ih an ṭulmi ei in tlunah in ding ti ihsin thawk, hruk ding hnipuan le ihnak tiang a zaten rampi in kan tawlrel sakmi a si. Cuti a si tikah rampi acozah dinhmun le rampi mualpho lonak dingah tuvek ih kan tuahmi a si. Hi thu thawn a pehpar awmi ram pawl dinhmun in nan rammi pawl cu a rang thei bik in ra hruai cio dingah khal ka sim duh, tiah Zaw Min Htun cun a rel. Ralhrang pawl ih an thusuahmi cazin pawl vek a si le 2025 kum January thla ihsin tuihsun ni tiang ciaphiat hnaṭuantu pawl an kaihmi ramdangmi 13,000 kiangkap an um zo ih cuih sungah mipum 1,000 hrawnghrang cu Thailand ram ihsin anmah le ram cio ah an ap sal zo tiin an sim. Cuvek in 2023 kum October thla ni 5 sun ihsin 2025 kum November thla tiang ramkom 52 ihsin ramdangmi 68,582 pawl khal an rak kuat hngai zo tiah theih a si. A tangmi ramdangmi pawl khal kuat tlung sal dingin ralring cia kan si zo tiah a sim. Kaih a tongtu an khummi ramdangmi pawl ih an sim dan vek a si le anmah pawl cu Thailand ram ihsin Myanmar ram sung ih a luttu an si. Cumi khal a tlunah ka sim zomi a si. A dang an relmi pawl khal kan hnenah tampi a um lai, tiah Major General Zaw Min Htun in a sim. Taktak te cun ralhrang kut hnuai um ramri kiltu ralkap BGF hin ciaphian hnaṭuantu pawl hnen ihsin kumtin dollar million tel an ngah thu United States Institute of Peace, USIP ih an thusuahmi ca ah an sim. BGF cun ciaphian hnaṭuantu hnen ih an ngahmi tangka 50% cu thuneihnak latu ralhrang kawngsil ralkap pawl an pe ve timi hlianghlainak pawl khal a um. European Parliament in ralhrang hrilawknak an dokalh. European Parliament cun a ra lai dingmi December thla le January thla ih an tuah dingmi a lem hrilawknak cu an hong ih National Unity Government, NUG, le Committee of Representative of the Union Parliament, CRPH, lawng an cohlan thu November ni 28 mizan sun ah thu an suah. Ralhrang kawngsil pawl hin anmah lam lawng ih an timtuahmi hrilawknak cu dangkalhmi a si ih ramtin in an cohlan sak dingah an zuam aw nain a suak dingmi hrilawknak result khal kan hong tin a rel. Tufang mipi pawl ih an ṭihzetmi hremnak an ton lai dinhmun ih an tuah dingmi hi a lem hrilawknak cu a zalenmi le bangrannak ummi hrilawknak a si lo. 2021 kum February thla ni 1 sun ih a cangmi ralkap thuneihnak an lak hnu ralhrang pawl ih an tuahmi buainak, nuhrin covo buaktlaknak le dik lo zet ih uk awknak pawl khal nasa zet in kan dokalh tiah thu an suah. A cozah uknak latu le hremnak a suahtertu ralhrang hotu pawl ih sumdawnnak hnaṭuan pawl le ralthuam a bawmtu cu bat hrim in hremnak peknak hrang phihkhamnak an khohkhahter sin ih UN Security Council cun Myanmar ram parah ram tinkim pawl cu ralthuam hriamhrai phihkhamnak tuah ding hrang a rang thei bik ih thuṭhen cat dingah kan dil tin a rel. Cuvek in European Union sungtel ram pawl le a pehtlai awmi ram pawl cu ralhrang pawl hnenah ralthuam cerek pawl, ramkhel le himnak thawn a pehpar awmi thilri pawl zuarnak, asilole sapseling tuah lo dingin an kham thu an thusuahmi sungah a tel. A liamcia 2020 kum democracy hrilawknak a phisuak cu famkim zet ih upat ding le mipi a cozah hnen ih thuneihnak pekir sal ding khal kan dil. Cu lawng si loin caan rei a daihmi remdaihnak hrang lo theih lo ih a ṭulmi kahcolhnak le tualthahnak pawl cu a rang thei bik ih cawl ding khal in European Parliament ih an thusuahmi sungah an langter. Thailand ram ih tilian ah baht billion 25 an sung thei. Thailand ram thlanglam ih um ramkulh pawl ih tilian a suakmi ruangah sumdawnnak hnaṭuan telin an neih siatsetmi a tam tuk ih baht 25 billion tiang a thleng thei thu K Research cun an zum. Ruah a sung nasa tuk ruangah zarh khat luan tilian a suahnak Hat Yai, Hat Yai, Surat Thani, Songkhaya, Pattani tin ramkulh 10 hnakih mal lo ah tilian harsatnak an tong ih sumdawnnak hnaṭuannak tamzetnak Hat Yai ah hin tilian harsatnak rapthlak bik an tong. Mipum 2 million kiangkap in tilian harsatnak an tong ih district 92 ih khuakom 4100 tlun ih inn le lo thilri pawl cu ti in a khuh thluh tin kan thei. Khuapi hrekkhat ahcun ti hi mal lai a tlaniam zo ko nain a hrek peng pawl ahcun tilian hi pehzom rori in a suak rero lai ruangah Thailand acozah in runsuahnak hnaṭuan pawl cu a si thei tawk in hmalaknak a nei ve. Tilian hi thla khat kiangkap tiang pehzom ih a suah ko ahcun sunralnak hi baht 25 billion tiang a thleng ding ih hotel pawl, ei in dawr pawl, thil zuarnak le thilri phurhnak pawl telin sumdawnnak hnaṭuannak pawl a zaten a hnuarsuan, tiah K Research Center in an sim. Cicing thlaithlaknak le ei in tuahnak hnaṭuannak pawl ah an sungral nasa tuk ih nikhat ah hin baht 1 billion in 1.5 billion tiang an sungral thu theih a si. Thailand thlanglam ramkulh 10 ah tilian hi thla khat rei a suah ahcun sumdawnnak le khualtlawnnak hnaṭuannak ah hin nikhat ah 10 billion in 15 billion tiang sunralnak a pung thei, tiah Thai Chamber of Commerce and Industry President Thanawat in a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.